Спас, зацеп пар. Аспа, джай, тардовер. Ахилевер. Эй, яшен. Молодец. Балк уразмок спешу. Кмайте за балк спиды. Алдан жаймаз, сюрк сарадма батыр. Кім айтты саған балық жүрмейді деп? Кім айтты саған ақ көлік келмейді? Кірсей, Нұрик. Нұрик, кір. Эй, яшы. Бір жарым бара ба? А, бір жарым бара ба? Бар. Бар, Смел.